Diolch i chi am eich diddordeb yn y swydd o Brif Weithredwr, Bwrdd Iechyd, Prifysgol, Betsi Cadwaladr. Dwi yn credu bod na wir gyfle fan hyn i'r person iawn ymuno ar bwrdd i siapio'r dyfodol, i helpu arwain ni i lle dyn ni angen bod. Ie, dyn ni dan fesur arbennig gyda'r Llywodraeth a mae Llywodraeth Cymru yn cefnogi ni. Ond hefyd mae yna gyfle i fod yn rhan o'r dechrau newydd, i helpu siapio'r corff ac i helpu chwistrellu egni a helpu ni fynd ar y siwrnau newydd yma. Dych chi gyd yn gwybod am Ogledd Cymru, am ein cymunedau, am pobl a lle gwych sy'n yma i fyw ac i weithio. A dwi'n gwybod hefyd am ymroddiad y staff a draws yr ardal sydd yn gweithio mor galed I gynnal gwasanaethau iechyd ar gyfer trigolion y Gogledd. Mae yna gyfle rŵan I chi falle bod yn arwain y gwaith yna I weithio gyda chyd aelodau annibynnol yr bwrdd a aelodau eraill I sicrhau ein bod ni'n creu y gwasanaethau iechyd ardderchog mae pobl y Gogledd yn ei heiddi. Mae hon yn mynd I fod yn siwrne ar gyfer nid yn unig y misoedd nesaf lle dyn ni fewn mesurau arbennig, ond hefyd ar gyfer y dyfodol, fel bod ni'n creu newid sydd yn gynnyladwy a newid sydd o gwmpas sicrhau y gwasanaethau iechyd a'r ddarchog yna dyn ni'n deu amdanyn nhw. Mae'n gwerthoedd ni yn golygu bod ni yn chwilio am berson sy'n mynd I fod yn cydweithio, person sy'n mynd I fod yn gefnogol, a pherson sydd yn mynd I ddeall pobl oherwydd pobl wrth gwrs sydd rhaid ein sefydliad ni. Felly, diolch I chi am eich diddordeb ac mae croeso I chi gysylltu am fanylion pellach ac cael trafodaethau pellach. Diolch yn fawr iawn.